Azul, aql-aɣ di temdint tajdiṭ n Tizi Wezzu, dɣa wen-id-sɛedda kan kra les images, amek i tbeddel, amek i ibeddel umkan-akini, amek i t-ssneɣ zik. Aṭas n leḥwayeǧ i ibeddlen deg-s. Ad wen-id-ssekneɣ kra n ttṣawer akka srid seg Tizi Wezzu, ad d-twalim amek i tbeddel temdint. Wakini d, waki akka d lebni aqdim dakini, lebni ajdid i d-yekkren dakini, lbaṭimat timeqqranin yexdem le privé, le privé ixedmen aṭas dakini. Ma dakini d lbaṭimat tiqdimin, akka tettwalim daki, c'est un parking, comme toujours, akka tettwalim dakini, llan wid yettréservin imekwan iman-nsen. Voilà, wakini yeɣli-d waqila. Rreglin ara, mi d-yeɣli. Voilà, atan yeqqur umkan akini, mais mazal, mazal-it ǧǧan kan akkenni. Toujours iḍerrunt dakini di temdint n Tizi Wezzu. Voilà, ma tebɣam ad d-twalim tamdint n Tizi Wezzu, fkiɣ-awen-id kra n les images akkagi, ad t-id-twalim dakini, srid deg winnat. Ad ɛeddiɣ, ad uɣaleɣ ɣer dakini. Ad ɛeddiɣ s wadda-yakini. Ad twalim l'université Mulud Mɛemmri n temdint n Tizi Wezzu. Attan ar d asawen-ina. Akka dakini tettwalim, voilà. Aman, ur ibeddel walu, yeɛni lḥala n dakini mazal-itt akka am zik. Twalam lewsex, aḍegger n lewsex, nat, tiqerɛunin n ccrab, mačči kra, mačči kra. Tettwalim ahicur yeqqim akkenni. Dɣa dakini c'est une décharge, ad d-naweḍ ɣer wemkan akkenni, ad d-twalim, c'est vraiment une décharge. Une décharge n tqerɛunin n lbira. C'est malheureux. Smiḍen leḥwayeǧ akkenni ad ilint. Axẓer tura ma drus wayakini. Voilà. Ata l'environnement i temdint n Tizi Wezzu. C'est vraiment malheureux. Voilà. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ kan ken-id-mlileɣ tidwilin nniḍen. Ad d-mlileɣ mbeɛd tameddit, dagi d tamdint n Tizi Wezzu, tamdint tajdiṭ, la nouvelle ville n Tizi Wezzu. Tettwalim, ha, leḥza tura. Reconnexion. Voilà, nniɣ-awen. Tura ad d-uɣaleɣ d nekkini. Voilà. Wwiɣ ttṣawṛa akkenni, tamdint n Tizi Wezzu srid di la nouvelle ville. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.